Faatalofa atu Samoa i lenei itula o le aso. Ia e muamua lava ona momoli atu alofaaga ma faamanuiaga mo se tausaga fou manuia Samoa. Ia alofagia pea e le Tapaau Sili le soifua manuia ia te outou uma lava. O se faatalofa aloaia faapitoa lava mai mo nai o tatou lauao sinasina matua, tama ma tina matutua o si o tatou atunuu. Ia faamalo le soifua lagi e mama ia te outou. Alofagia pea e le Atua lo outou soifua. Faafetai i le tou tatalo, faafetai i le tou tapuaiga. Ia Samoa, e faatalofa atu i le agaga faaaloalo. O paia faalupe o le a faataatia pea lea, o le a le oo i ai se tala, aua e pei foi ona fai atu, o Samoa o le atunuu ua uma ona tofi. O ona paia lava mai le vavau seia oo i le faavavau. Ia e faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ia e faatalofa atu foi i auauna totofi a le Atua o lo o tauasuina le vai o le ola aua le taumafa faaleagaga o si o tatou atunuu, po o fea lava o lo o maua mai lenei faasalalauga. Ia, faatalofa atu foi i faletua ma tausi, faapea foi le malosi o le nuu, ia ma i latou uma lava o maua mai lenei faasalalauga. Ia, o le toe sii le matalalaga, o le agaga lava o lenei polokalame ina ia faatalatalanoa foi ma tamalii ma failauga, faletua ma tausi i mataupu eseese o lo o talatalanoa ai foi ma tapisa si o tatou atunuu me e tatau ona ia ona tuufesilisili lea i ai. Ia, a uma le polokalame ona fesili pea lea pe ua tatau ona toe sii le matalalaga mo se suiga lelei o Samoa. Ia usi lau maimoa, o le aso lenei o le a matou faatalatalanoa ai foi ma le afioga i sui usufono ia Olo Fiti Vaai, ia ma le tofa ia Leatinuu Faumuina Wayne Fong. Ia, faatalofa atu i lau susuga i le fofoga o le tatou polokalame i lenei itula o le aso. Ia, faapena foi ona ma faatalofa atu i le paia lasilasi o si o tatou atunuu i ona tulaga faalupe. Ia, talitonu lava sa tatou maua faatasi se ni aso malolo ia i le Kerisimasi ma le tausaga fou ua tuanai. Ia, tatou viia le Atua i Lona agalelei ma Lana tausiga ia i tatou. Ia, faamalo atu foi le soifua i lo tatou atunuu o lo o i Samoa nei, papaaao i Samoa nei, ia faapena foi ia si o tatou atunuu o lo o papaaao i atunuu mamao i la outou tapuaiga taumalele, ia aua foi ia le taumafaiga o si o tatou atunuu i lenei vaitau. Malo le soifua! Malo. Ia, e faapipii atu foi le agaga lava lea e tasi, pei ona saunoa ia Afioga ia Olo. Ia, pau le mea e faafetai i le Atua o lo o ua sao tatou i lenei vaitaimi, ia e leai ni matagi malolosi. Atonu lava na o nai timuga ia na afaina ai tatou, ia, ia tatou nofo sauni foi, ia o le finagalo lava o le Atua, aua ne i tatou faatamala i tulaga faapea. Ia e foliga mai e leai se matagi, leai se afa, ia ae pei o nai timuga, ia lea ua matua iloga lava ona tatou afaina ai, ia i timuga ia. Ia pei o le toe faatalofa atu ai lea i le mamalu o le tatou atunuu, ia i latou o lo o mafai ona latou maua mai lenei faasalalauga ma lenei polokalame. Ia, faafetai atu i lua afioga alii faipule mo le sausaunoa matagofie foi ma le faatalofa i le mamalu o le atunuu. Ia, a o le a faagasolo si a tatou mataupu, o le a faatalatalanoa nai mataupu ia o le a fia silafia ai. Ia, muamua lava tatou agai i le faamasinoga tusa na lea foi na oo atu ai lua afioga ona ua faamaloloina oulua ma le Palemene o Samoa. Na o sina tali puupuu aua ua maea le mataupu. Ae se i saunoa po o le a le mafuaaga tonu lava ma le tulaga ua ala ai na faia le faaiuga lea a le Fofoga Fetalai ma agai atu loa lua afioga i le Fale Faamasino ia maua mai se laveai aua ua lua talitonu e le sao ma tonu lea faaiuga. Ia, faafetai, ou te iloa le mataupu lea ua fai foi si lava i ai o le maamaaga tatou atunuu. Ae talitonu lava o tasi lenei o mataupu e fai ma lesona. Ia, atonu ua tau galogalo foi lea i le mamalu o le tatou atunuu le taua, ia, ma le ma le tulaga lelei mo le faataatiaga o faiga faavae ma le faaaogaina o Tulafono a le Malo, o lea o lo o limataitaiina ai le taitaiina o le tatou atunuu i so o se tulaga, mai lava i fanau, ia, e tau lava i luga i e o lo o taitaia le tatou faigamalo. Ia, o le mataupu na ma iloa lava i le amataga e le o se faaiuga ua sao ma tonu. Lea e pei e taua mai e le Afioga foi i le Palemia o le sailiga o le amiotonu. O le Tulafono na fau e le Faigamalo, lea na pasia e le Palemene, e saili ai le amiotonu ma le faamaoni. Ia lea la sa ma o nei e saili tonu lava la le mea lena. Ia, o le tulaga la lena o lea na aveese ai maua o le ma resitala foi i faiga palota. Ia, o lea la na oo atu ai le mataupu i le Faamasinoga. O e mulimuli lava ia o lo o faamoemoe ai ia le mamalu o le tatou atunuu e laveaia tatou mai le tulaga o le faaaogaina o Tulafono. Ia la le, o lea la lea na aumai ai le faaiuga, ia, e sese le alii Palemia ma lana faigamalo, aua e i ai foi ma le Fofoga Fetalai i totonu o le faigamalo a le HRPP, ia e sese uma lava latou. Ia, ae sao maua, ia ma ma itumalo. Leaga o maua, o le mea lea na ma agai i ai, o fautuaga a ma itumalo i le latou tofa ma le latou uta, o lea na omai ma matou talanoa, o e ave le mataupu o lea ma faalogologo atu i lua tala na e fai mai, e sao lava oulua i le faaaogaina o Tulafono. Ia, ma le agaga foi lea ou te talitonu ai e aoga tele le toe fagufagu o le atunuu i le faaaogaina e le faigamalo mo mea o Tulafono. O le faaaogaina foi lea e pei e foliga e faasaua ai ia tatou i le tatou atunuu. Ia, e pei lava, tulou lava lou gutu ma le afi, faafogafoga a Samoa. O atunuu ia ua faaaoga upega foi ia o laau malosi ma isi mau mea foi ia e fai ai ia fetauiga foi ia, e oo foi lava ina faasala ai nisi o tagata o latou atunuu. Tatou taimi nei, ia, o le maai ia o le Tulafono lea e faaaoga. E muamua avatu lava lou gutu ma le afi, e matuai faamata le le HRPP Tulafono, faasala ai laia o outou, faasala matou. Pau lau fautuaga, Samoa, aua ne i outou loto vaivai ma outou loto ma outou fefefe i mea ia. Leaga o le mea lea ua matou vaai atu i ai, ua atili ai ona fai le mea lea, le mea sese lava lea a le HRPP po o le faigamalo lea e i ai nei e feita loa ia oe, fau ma le Tulafono, pigi ma oe. Ia, o le maua tuualalo lena. Pau lava le mea ou te popole ai foi lea ma ou te talitonu foi au ia, o le le lava o le tatou seleni e totogi ai ia tatou loia e tutū i luma mo tatou. Ae o le tulaga lava ia, ia tatou onosai, ia aua ne i o tatou fefefe i mea faafefe lea e aumai nei i luma o le TV e le HRPP. Ia o tatou o e finau ia le mea sao ma le mea amiotonu. Aua o ai, o le fesili la, o ai tatou te faasao, o ai e faasaoa mea nei? Ia o tatou. A tatou alolofa i a tatou fanau, tatou tulai, aua ne i o tatou fefefe, ae tatou tulai e faasao mea ia. Ia, ma le agaga faaaloalo. Malie, malo lava le saunoaga. Ia lau tofa Leatinuu, pe i ai se mea e te fia faaopoopo i ai le. O le faanoanoaga lea na i ai mai le amataga o le mataupu lenei. O le, o le agaga lea o le fau o le Tulafono ma le faamoemoe, o le sao lava lea. O le sao lava lea. Ia ma le agaga foi lea e faaaoga mai e le Malo, o le mea matou te fai atu ai, o le mea sao lena. Ia ae silasila foi lau Afioga, o le Malo o lo o fai e tagata ola, tagata soifua, tai pei o oe ma maua. E le i faia e Iesu po o faia e le Atua. O lo o fai e Tuilaepa ma lana faigamalo, e tai pei o tatou. E i ai foi le avanoa e i ai le faaletonu ma le sese. A o le faalavelave, a uma ona fai, ona sau laia, pese mai ma fai mai, o la, na o mea sao lava mea ia e aumai. Ia o le faanoanoaga, lea la ua ave nei maua, lea ua mamalo. Matou e foi mai le fono i le aso Lua na sosoo ai, ae sau le Fofoga Fetalai, e ese foi lana ia malamalama i le tulaga lea. Fai mai sa i ai lava lona manatu e manatu mai le Faamasinoga i le Palemene, a, i le aumai o le mataupu. Lona uiga la e manao le Fofoga Fetalai e aumai le Faamasinoga i le mea sese. O le, o le ituaiga vaivaiga la lena lea, lea na oo i ai, a, ina ia ua, ua manao e aumai le, le Faamasinoga i so o se mea lava e, e fai atu e le Palemene, pe sao pe sese, aumai pea. A. Ia, a o le taimi na fai ai le faaiuga ia maua, so e pese, e pese le Palemia i le ao ma le po, i le leitio ma le TV, a, i le fai mai e le sao ma le sao ma le sao ma le sao. A o le a la le mea na tupu? Ina ua aumai nei ua uma le faamasinoga, ae fai mai aua ne i tautala se isi i totonu o le Palemene i le mataupu lea. A, leaga ua mumusu e faatoese, ua mumusu e faapea mai o latou e sese. Ae fai mai, aua ne i taea i se finagalo o faipule ia le mataupu ua uma ona fai. Sa i ai le manatu, e manatu mai le Faamasinoga i le Palemene i le latou va nonofo ai. Ia ua vaai la i le mau va le mea lea e mananao i ai. Ia, e na o mea valea lava. Ia lea la ua oo mai i le taimi lenei, ia lea la ua faaopoopo atua. Lea la na aumai le iuga o le Faamasinoga, ia, ua ma manumalo. E tatau loa ona okomeki i ina ona toe activate ia pe toe faaola loa ia ma totogi i totonu o le Palemene. Ia, o lea ua oo mai le tausaga fou, o lea ua oo le aso 6 lenei o Ianuari, a lea e le i ai lava ma se pay ua maua. Ia o lea foi la ua i ai le isi agaga, e ma te toe o foi i le Tulafono, se i toe aumai la ia ma totogi. Ia, ma toe, toe pay mai ma back pay, toe aumai ma le ma double pay o le Kerisimasi. Ia, ia na o maua vale feoai e, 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 foi, e, e, e faipule, ae leai ni pay. Leaga foi le ma, la, e leai ni totogi. Ah, la foi tafafao le la vaega. Ia, a la e tafafao la e maua le pay. A o maua, ia lea e fai le ma campaign, ma fai le ma galuega i le ma itumalo, ia ma ave ma faamasinoga. Ia, a lea e leai se totogi. A lea e fai atu i ai, ae fai mai le tala, e tatau ona avatu se court order e toe activate ai ma, ma totogi i totonu o le Palemene. Ia silasila foi oe, e le i na aumai se court order e seize ai ma pay. E leai se court order na aumai e seize ai ma pay. They illegally, unlawfully, unconstitutional, na seize ma totogi e aunoa ma se agasala. Lea la ua oo mai ia Ianuari, lea la a uma Ianuari, a lenei ia tau a gau totogi. Ia, sa i ai le mafaufauga faapea, la ma le o ia e sue le Malo. Ia, aua o ai a sue atu nei, e amuia lava latou, e totogi e le Malo ia pili a loia ma pili o le faamasinoga. A, ia leaga ua award mai e le faamasinoga tai $1,500 le ma mea e tatau ona aumai. Tatau ona tai afe, tatau ona tai 1.5, tatau ona tai miliona ma le afa. A, ae le i faafefea ona aumai ia tai $1,500. Ia ae oo foi i le $1,500, a lea foi e le mafai ona totogi. Ia, o le mea la lea e koe faapea, e sao le tala a le isi toeaina. A, o le loomatua, a, na alu i le, i le maliu o le isi aiga. A, ia, manaia ia o le faiga o le maliu ma mea faapena. Ia, ae aumai ipu fai popo, e le lelei le taumafataga. E o le tala a le loomatua, o le a le mea e fia tagata ai ae le mafai ona fai na fai. A, o ituaiga mea la na e le maua ai le aualii ia, e fia tagata ae le mafai ona totogi. Ae aumai na o lenei tai $1,500. Ia o le mea la lea, ia aua le toe faia pe a iloa e le mafai ona totogi. Na gata mai le, na gata mai le totogiina o maua ia Oketopa. Ia, sau ai lava laia e tau mai le taimi lenei. Ia, malie ia oe le uso. Faigata tele ona talia mo le mataga ma le maasiasi. Ia, a o le taua lenei, o le taua lea na matou faia, ia o mafaufauga. O mafaufauga o matou ia sa iloiloa le Tulafono lenei. Ioe. Ia, o le mea foi la lea sa matou taumafai atu ai i totonu o le Palemene e agai ia saunoaga a le alii Palemia ma le saunoaga a le Minisita e ona le Tulafono. Aua o mea ia lea na ou fesili ai i totonu. O la e pei e foliga mai e faataga le malamalama le alii Palemia i le Tulafono, a o mea uma o Tulafono a le Faigamalo, e uma loa ona talanoa e le Minisita ma lana Matagaluega, ona ave loa lea i le Kapeneta latou te toe talanoa, ae le i avatua i o i le Palemene. Ae maua loa lau tama lena, ae vaai la sio solo mai, e le o au e ona le Tulafono, o le Minisita e ona le Tulafono. A, ia, o lea la ua iloa ai nei, ia, ma te le faamaualuga, sa ma faamoemoe i le Atua e fesoasoani mai i lo ma vaivai. Ia, a o le taua ia o le taua o mafaufauga. Ia, lea ua iloa e, e, e eseese foi na e maua mafaufauga, ma lona mafaufau. Le, le alofa tunoa o le Atua. E le leai o sau tupe a e ola lelei. O le mea la lea, ka alu le 2 masina i, na ma ola i le alofa tunoa o le Atua. E ese foi le mea manaia. E te le, e leai sou faafitauli, e leai foi se faiga, e leai foi se mea e faigata iā oe. Lea ua maua iā oe le alofa tunoa o le Atua. Lea la sa maua ai maua i le taimi nei. O le mea lea Samoa, se aua te popole, a leai lava sau tupe, e te ola lava i le alofa tunoa o le Atua. Faamalo saunoa. Ia, e maua atu lua saunoaga, o le mataupu na ala ai ona lua oo atu i le Tulafono ina ia ia faailoa atu i le mamalu o le atunuu e sese le mea ua aveese ai oulua, ae o lea lava e folafola mai e sao latou. A lea la ua saunoa oulua ua ave le Tulafono ua faaliliuina e le Faamasinoga e sao oulua. O le tulaga la lea foi lele ua avea ma se mea foi lele ua taulai ai le silasila foi i le atunuu ma tuufesili, o a ea le sao o nei mea? Lea e fai mai lava le vaega lea a le Malo, fai mai o latou lava e sao i mea uma. A o nei e foliga mai, aua i nai vaiaso muamua atu na agai foi le tamalii ia Papalii Tavita Moala e lui foi le Tulafono, aua na fai mai latou e sese ia, oi e le mafai ona talia ia, ia na agai foi i le Tulafono, aumai le faaiuga muamua, e malo foi ia Papalii, e sese le Malo. Ia, fai le lesitala o le, ia na toe agai foi i le Tulafono ona ua teena lana lesitala e avea ai ma sui tauva. Ia na ave foi i le Tulafono, avatu foi aumai foi, e sese foi le Malo. Ia lea foi la ua fai le lua mataupu, na fai atu lava oulua e sese latou, ae fai mai e leai e sese oulua. Ia na oulua agai foi lea i le Faamasinoga, lea la ua aumai foi le faaiuga, e manumalo foi oulua. Ua feoloolo lava la le tele o mea sese a le Malo ia. O le a la se lua finagalo? O le mea ea e malamalama latou ia i Tulafono e fau e latou nei Tulafono o sao ma tonu, pe o le mea ea na o le ua faaaoga le latou malosiaga faa-Vaega Faaupufai i totonu o le Palemene ua latou faia ai nei faaiuga le faavaea. Ia, la ua amata mai ia Pagoa Papalii. Ia, e ese fusuaga na fusu ai Pagoa Papalii. Ese foi le maua fusuaga. Ia, o le mea e le iloa e le aualii na, o Pagoa ua leva ona ola. Leva ona ola ia tamalii na o Pagoa i totonu o Samoa. Ia, e 3 Matagaluega a le Malo na CEO ai ia Pagoa. Ia, ma le isi mea, e le faavalea foi e se isi ia Pagoa. E le, te le, a tilotilo se isi ia Pagoa faapea ailoga iloa se mea. Tamaloa, matua poto lava. Ia lea la e sau nei la ave i le Tulafono. Sole, e le o malamalama foi ia le aualii na, lea la ua e talanoa nei i le Tulafono lea na tuu e aveese ai Pagoa. Ia, o le Minisita e ona le Tulafono, o le loia. A o Pagoa, o le accountant. Ia, a lea la ua sau nei le accountant, toe faasao le loia i lana Tulafono na aumai. Ia, faapea ai e nofo ai ia Pagoa. Mea la lea e leaga ai muamua Tulafono e fai, ae le fai faalelei. Ia oo foi i se vaega lea i le Ofisa o le Loia lea sa draft ina, na e alu lava latou i luga o le faatonuga. Ona o le utiuti o le taimi, ua latalata le taimi o le faiga palota, ua saputu mai mea ia, lea la ua faaletonu ai. Ia, o le court order, lea e te fesili mai ai, o le iuga o le faamasinoga. A aumai le iuga o le faamasinoga lea na lau mai, na print mai le pepa o le Samoa Observer. Ia, o le tamalii lea na i tai i le Ofisa o le Fono lea, ua ou musu lava ou te finau tele i ai. Leaga na fesili mai e avatu le court order, ko ia te au fai atu ai, faitau le observer lea na sau ananafi na e sau ai le court order. Pe afai ua e le iloa. Pe aumai i luga o le leitio, pe aumai i luga o le TV, pe aumai i luga o le nusipepa, pe sau i luga o le Facebook, o le court order, o le court order. Ia ae foliga mai, se o mea la lea lea e tupu nei o le fai le malamalama o mea. Ia talofa i nai isi faipule. Lea na vave aveese ai isi term muamua ma o malolo. E ma, e ma te le o fai atu nei o le mafia popoto, po o le mafia i se isi itu. Leai, o lea matou te fai atu, o le aiatatau e tatau ai ona e suesuea mataupu e aafia ai oe. Ia pei o le tali atu lea, ae atonu e i ai se faamalamalamaga lelei a Afioga ia Olo. Ia, ou te iloa lea ua manino. Pau lava le si vaega lea na ou toe fia talanoa atu ai, lea a toe foi lau tala, lau tala lea sa fai atu muamua. Le anoano le Tulafono a le Palemene e le o faia ona o se manuia o lautele o le atunuu. A toe aumai nei Tulafono tatou te tilotilo e pei foi la le Tulafono lea o Faiga Palota lea na lui e Panoa. O le tele ia o le mau Tulafono o la e fai, e fai e fua i le manaoga o le Vaega Faaupufai la lea e tulai mai nei a le HRPP. E fua ia latou maua ai le malosiaga e fai ai lea mea ma lea mea ma lea mea. E fai ina ia faamalosia atili ai ia le latou Vaega Faaupufai. E fai e saisaitia ai ia faipule ia i totonu o le Vaega Faaupufai, aua ne i toe alu i se isi mea a ia nofo mau ai i i. O le isi vaega taua lava i le ma le ma mataupu lea sa fai, e ia e le o e le o po ma le le silafia ma le faafogafoga foi a le tatou atunuu. E le sina tamai tauleagaina na tauleagaina ai maua, aemaise lava la ma itumalo. Ioe. I le faaleagaina o ma itumalo, tau faatauvaaina, a, o pei lava ni itumalo foi e, e, e le iloa po o fea le atunuu e omai ai ma le faiga lea na fai ai maua, ia. Ae o le tulaga la sa ma tilotilo ai maua, sa ma tilotilo ina ua ma malo, o le a fai loa le ma claim i mea ia. A, ia ma o loa e claim ia le tulaga o le tauleagaina o ma itumalo. O au e 1100+ ia tagata palota o lou itumalo. Ia e te manatua foi la oe, o au e represent ina le voter e tasi. A, o au lea e alu e represent le tagata palota toatasi o lou itumalo i totonu o le o le Palemene. Ia ona i ai lea o lou mafaufau, e 1160 le lola a lou itumalo, 1160 su a lou itumalo e fai i le Malo i le mea lea, le tauleagaina o latou e auala mai i le latou faipule. Ia, peitai ane, ia sa ma tilotilo foi, ona ua tele lava tulaga foi e fai. A fai atu nei e maua le su lea, o ai e totogia? E totogi e le mamalu o le atunuu. E totogi e tagata fai, taxpayers, latou o lo o totogi latou lafoga. O tupe na lea e aumai i le mea lea a matagi atu ai. Ia, e le o popole ai la le, ia le alii Palemia ma le latou faigamalo i le ano. Molimau Samoa, ua fia sefulu ia ni faamasinoga e faiaina ai le Malo, aumai ai loia mai fafo, aumai ai mau tagata, tai fia selau afe e alu. E le popole i ai. Leaga foi o latou la e uua le malosi, le afu o le atunuu. Na o le tuu atu lava, ave, ave fai le mea lea. Ia, sa ma mafaufau la i le tulaga lena, o le a le, le a taatia ia ia le ma talosaga o le a ave nei ona ma te mafaufau i le ma itumalo ma le tauleagaina ona o le tulaga foi lena i le maua foi vaai. Ia, a ua toe mafaufau ai i le principle foi lele, tusa ma ta loto faamagalo. A ua ou nofo nei ma ou toe mafaufau i le principle sao lava o le loto faamagalo foi lea na fai e Iesu i luga o le satauro. A, lea na tu'i atu ai ma ma lima o kama foi pagota ia se i autafa. Manatua foi lea fai mai lau kama foi lea Kutamatau, ia, Iesu a e afio i lou Malo manatua mai au. Ia, ae faapea loa mai Iesu, ia ua lelei, o le aso o le a ta feiloai ai i le maota o lou Tama, ae tautau mai pea i ina. Ae manatua foi la, e le i faapea na faamagalo loa Iesu i luga i ina, ia na fai atu loa Iesu, fitifiti toe tuu i lalo le alii lea, lea ua uma ona ou faamagalo. Leai. Tala Iesu, le aso ou te faamagalo o le a ta feiloai i le maota o lou Tama. Ae tautau mai pea i ina e totogi lau sala. A, ioe. Ia e ui lava la i le tulaga lena, ia, o lea la e a matou e tilotilo i i i mea ia i Mapei. A, sa i ai lava ma le ma loto faamagalo, ae pei lava o le a ma faia le tala lena a Iesu. A, ia, o le a ou faamagalo ia oe, ae tautau pea i ina. Ioe. E te iloa foi sa i ai foi le isi pagoka na alu atu o la e. O Salega le isi pagoka o le. Ioe, na i ai le isi pagoka, na alu atu le isi pagoka o la la e i luga ia Iesu i luga o le sakaula. Ae alu atu la e savali atu i lalo e le i faasakaulo la ia le pagoka lena. Alu atu loa lea e fai atu, ia, Iesu ia e alofa faamagalo mai au. O au o le tagata fasioti tagata. Leaga faapea mai lalo o Iesu o lea o lea e tu i lalo o ia. Ia, ana e le sau o lea e pupui ou vae, ua ou kikia ou O le mea la lena, o lea la e i ai le isi ituaiga mea la lea ou te fai atu ai faapea. O la e iloa la e sese, a la e fai lava. Ia, o le mea la lena e tatau ona maua ai le aualii ia. Ua laki la o le tele o le faogaga maua ai vai. A leai, o le ituaiga mea lena e fai ai. Ia, ae le i faamagaloa lava, o lea la e laki le alii lea leaga o lea e le i faasakauloa ai pei o le mea lea na fai mai ai. Malo lava, malo. Mamao lava le mea ua tatou oo i ai i luga o le sakaula. Anyway, faafetai tele lava o le a agai mai le tatou mataupu i le e faapuupuu lava se lua tali i le tulaga lea aua o le Electoral Act lava lea na ala ai ona mafua ai na lua o i tai i le Faamasinoga a. Pe sina faamatalaga puupuu lava i se lua finagalo foi ma se lua silafia o suiga lea ua i ai nei ia Tulafono o Faiga Palota ma le nunumi lea ua i ai le atunuu ma le fetuuaiga o itumalo, aveese mai le pule a Saleaula foi ma le tulaga ua masani ai le atunuu. Ia pe sina saunoa puupuu lava i le tulaga lea i nai mea ia, aua o le mea lava lea o Tulafono lava nei na ala ai ona tuli ese oulua ma le na faamalolo ai. Ia. O se, so o se Tulafono lava a le Malo e fai, e muamua lava vaai po o le a se mea o faapea mai ai le Faavae e fai. E pei la o lea faamuamua atu lau, pei o le Tulafono la lea o pili ia e tolu, lea e tulei ai nei e le Malo fai mai e faatauaina ai le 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 aiatatau a se faalapotopotoga. A, o le upu la la na i ai, ae le o faapea mai tu e faamalosia ai se aiatatau a alii ma faipule. A, lea ua oso mai fai mai o alii ma faipule. E fesili la, o le a le mea o lo o faapea mai ai ia le vaega o le, o le, o le Tulafono Faavae po o le Constitution i mea ia tau fundamental rights ia po o aiatatau. E te fiu e faitau le mea sue uma a fuaiupu o mea na, e le o faapea mai le Faavae, fai ni communal rights, po o ni mea ia e ave le faaupu le talapepelo ai nei ma ma faasee alii ma faipule. A. Ia, o le Tulafono la lea Faiga Palota, sa matou finau ai i le amataga, o la e feteenai le Tulafono o Faiga Palota ma le Tulafono Faavae. A. O lea foi e feteenai le Tulafono o Faiga Palota ma le Tulafono Tumau a le Maota. Lea la lea na maua nei faasao. A. Ia fiu lava e fai atu i na taimi ae fai mai leai. La e lelei Tulafono o Faiga Palota. Ia ma talanoa loa fai mai, a ta ola e ia ave leaga lea e faamasino latou faamasino taua, ae ta ola e sue se isi faamasinoga. Lea la na maua ai nei ia aumaiga, o lea sa maua, e feteenai Tulafono a Faiga Palota ma le Tulafono Faavae po o le Constitution a le atunuu. Mea la lea mo le fai mo le fai faamalosi foi lea o Tulafono. Ese le mea la e alu le mafaufau ona o le ita fua i le isi tagata. Ae tuu le mea o tusa o se Tulafono, a fau se Tulafono, o se Tulafono e lelei atoa ai so o se sitiseni Samoa. A, ia pei la o le mea la lea na aveese ai nei ia ia le nofoa lea Saleaula. Ia o si ou nuu foi ia sa ou amata mai i totonu o le Palemene. Ia ua ka faanoanoa i ai i lou a o le faalavelave, sole, e le popole i ai le matou nuu i Savaii. O fea se mea e aveese e le HRPP le nofoa, ae o ave uma latou sui e ave i o le HRPP e lagolago le mea na aveese ai le nofoa. Oka, se lagona lava loka maasiasi foi lea i le tofa. Ae ui i lea, leaga o le Tulafono o le pule lava latou. Ae o le tulaga lena i le vaai mamao i le faiga lea ua fai ai, o lea ua toso mai lalo le numera o faipule mai Salafai, ae tulei i luga le numera i Tumua nei. Ou te le vavalo foi, leaga o au, leai, o au ou te vavalo. O au ou te vavalo leaga o Pule ike, ou te vavalo i mea uma. Tau faasaoa atua oe i le mea lena, ia. O le mea lea lea ua ou iloa nei, e i ai le tulaga lea ua fai ai le mea lenei. E tau vaai atu lava i le tulaga tulei i lalo o matou mai Savaii. E ese foi uiga o lea ituaiga faigamalo. E le vaai i se tulaga faapaleni ai mea uma, ia laugatasia tagata uma, ia aua ne i tulai mai se feeseeseaiga po o ni femisaaiga ma se ma fefulituaai o tagata Samoa. A o mea ia lea ua fai. Ia o ai na iloa, e oo atu i le isi taimi, ua le kea Upolu po o le a le mea, a, e terminate numera o faipule i Savaii e Upolu le Palemene. Ia na pau lava le mea e omai ai matou faipule mai Savaii, na o le omai lava e faalogologo. A, mea na e a oo i ai. A, leaga ou te iloa lelei, afai le ma tala lea e fai atu soo, po o fea lava mea e tamoe ai le ma tama lapoa lea, i le po le pogisa, ma te iloa lelei atu lava le papae mai o Alofivae i le mea lea e tamoe agai i ai. Ioe. Ia, ae o se ma tali Malo le tofa. Ia, a o le a tatou see mai la i le tatou mataupu mulimuli. O pili nei e tolu. Atonu foi e i ai foi se taimi e faalautele, ae manaia foi le ona ua gugulu le atunuu ma talatalanoa ai foi le atunuu i le matautia ma le ogaoga. Ae se i o tatou, se i fai pea se lua saunoaga i le faatinoga o le pasiaina o nei Tulafono, a o lea ua silafia na agai i tua le Komiti ma faatalanoa le atunuu. Ia na foi ua saunoa foi lau Afioga Olo i totonu o le Palemene i pasene ma fuainumera nei e faaaoga mai. Ia, seiloga atonu o tagata e le o silafia le faauigaina o nei mea, ona iloa laia. Ae sao lelei le saunoaga, e faigofie ona faanunumi mai o tatou aua na o nai vaega e o faatalanoa, ina omai lea faapea ua malie le atunuu i le pitonuu ma le afioaga. Ia, o le faafesili atu, se i, o le aso lava lea na pasia ai, se i lua, se i fai se lua saunoaga i tulaga foi o tulaga tumau, Tulafono Tumau, Standing Orders o mea nei o le process o le pasiaina o ni Tulafono a le atunuu, aemaise lava Tulafono o le a suia ai Tulafono Faavae a le atunuu. Na fai mai le Minisita, e 84% o Samoa ua malilie i le Tulafono. Ae 100+ amendments o le Tulafono. Lona uiga, a faapea e 85 ia pasene ua au Tulafono, ae 100+ suiga o le Tulafono, lona uiga, e i ai mea e le i malilie i ai le atunuu, lea ua sui, lea ua fai amendments i i. E fai amendments, e le i tuua i totonu o le Tulafono na avatu i totonu o le fono i le taeao lena. O le isi mea, la e vili mai lava pepa o le Tulafono, a o lea lava ua alu le fono. Toeitiiti lava uma le fono, e le i maua lau au kopi o le pili lea. Ia ae aumai kopi a le vaega lea, sole vevela pei pei na tietie i luga se toeaina matuai vevela ona aisea? Ona la e vili mai lava ma aumai. Lona uiga ua faatopelau uma nei mea. Ia, faafefea na 115 suiga ae 84 o Samoa na au i ai? E le pepelo lena tala, e le sao. Ia, lea la ua sui nei le Tulafono, e leai ma suiga ia o totonu o le Tulafono lea. Aua leaga e uma, tatau ona uma ona fai suiga o le Tulafono lea, fai amendments, toe print faalelei, ia le Tulafono. Na aumai laia e toe tilotilo i ai, lea na ou fai atu ai, e tatau ona toe faafoi i tua le Tulafono, toe fai uma ia suiga ia, toe aumai ai toe faitau ai, po o talafeagai, ia le a se eseesega o le mea lea na i ai. O le Tulafono na aumai o Toyota. Ave loa i tua le Komiti i o, foi mai ua Mazda. Fai suiga ia, ave i tua, foi mai, ua Mitsubishi. Lona uiga, ua eseese uma, ua ese le auga o le Tulafono na i ai. Lona uiga, ua eseese made and model lea lea na fai mai ai ia. Ia, lea la fai mai, ua pasia atu Tulafono, lea la la o loa la toe fai suiga ia. Fai amendments ia, ave lea e saini ai le Ao o le Malo. Ia, a lea le toe vaai ai se isi o matou ia i totonu o le Palemene, pe sao o suiga ia lea ua tuu i totonu. Se i ou faauilavea o e saunoa Leatinuu. E taua tele le mea lea ua e saunoa i ai pe afai o le tulaga lea. Afai o lea ua e saunoa e i ai nai masalosaloga o le o Tulafono ia ma ona teuteuga ia na lea na pasia i le aso lea, o lea ua aumai i tua, e le i toe i ai se avanoa e taga'i ma silasila i ai outou, a o lea ua faapea mai o lea o le a fai teuteuga. O le saunoaga, e i ai le popolega ne i te i ua momono ai foi ma nisi mea i totonu o le va lea. Te i ua avatu aumai ua. O latou la la e faia. Manatua lea na oo i le isi vaega o le Tulafono manao faitau le 32 e oo i le 62. A, lea na tetee ai loa laia o Sao Faapito. E le faia faapena. Ia, a o la e fai mai, ia faitau faatasi uma mai na alu ai laia i le 62. A, ia o fea ia ni mea faapea o outou pelau? Ia lea la na fai mai, lea la na faitau, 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 e le i ready i ai le Taitaifono o le Komiti. O le a le mea na tupu? Na alu alu lava sela. A, ia sau le sui momoe. Ioe. Ia na alu alu foi laia ona ia. Ia aua foi e le i prepare i mea ia. A, ia o le mea e sela ai le tagata. A, o le mea foi, e sase ai foi le tagata. E ma'i ai ma le tagata. E ma'i ai ma le tagata. Ia lea la o le a fai nei suiga. Lea la ua o nei la e fai suiga. E ifo latou tuu i ai i totonu. Ia, a o le mea lea na malo ai Pagoa i le Faamasinoga, o le A ma le E. Ioe. A faapea la e sese ona tuu i totonu le A ma le E i totonu o le mea lea, e sui atoa lava le faavae o le Tulafono. Ia, lea e molimau Olo se i fai atu sana faamatalaga, o au, te ofo ae pasia lenei te, ou te ofo foi a saini e le Ao o le Malo. A o le faalavelave, a le sainia e le Ao o le Malo, ia e saini e le CEO o le Ofisa o le Palemia. Ia na uma lava laia na alu lava lea ia i le Tulafono. Ia lea la ua amata nei ona faaaoga le Tulafono, ia ailoga ua sainia. Ia se o le mea, e tiga ai le ulu pe a talanoa i ai. The more reason e tatau ai ona sui le aualii ia sui le Malo. Malo lava le saunoaga. Ia, lau Tofa Olo pe i ai se mea e te fia faaopoopo i ai? Ia, o le 15 lenei o tausaga talu ona ou i totonu o le Palemene. Ou te malamalama lelei lava la i ituaiga mo mea o strategies faapea a le faigamalo ma mea o auala foi lea e oo loa o le a tagofi a momono se mea foi lea aua ne i iloa e nisi, ona fai loa lea o ituaiga auala faapea. Aemaise lava la tai pei la o le mea lea na avatu ai nei ia mo mea o teuteuga ia o le Tulafono lea o Tulafono ia e tolu. Avatu lava laia ou iloa lelei lava it was a strategy o le o le auala palapala le mea lea ua fai mai. O le nonofo ia ia amata le fono, a o lea faatoa tufa mai ia matou ia teuteuga la ia, le mau teuteuga a. O le strategy la po o le aikia, o le aua ne i i ai se isi o matou e faitau, e maua se taimi e faitau ia matou malamalama i mea ia ua tatope mai. A, aua a matou faitau ae matou malamalama, ia ona matou talanoa foi laia, ona faafofoga mai foi lea ma silafia e le atunuu tulaga o teuteuga o le Tulafono. Ae popoto lava le aualii e fai mea ia mo le latou lava lelei. Ae ana faapea o se faigamalo o la e sao le agaga o se mea e lelei mo le atunuu, e faapea mai, ia, o le a tuu le tatou, o le a tuu atu le lua vaiaso, tou te silasila lelei ma faitau ia malamalama ia vaega ia o teuteuga o le Tulafono, ia ona tatou, tatou fale foi lea o le tatou mataupu ma tatou felafolafoai. Ia a ua faatatope lava faapea ia le faiga o Tulafono, ona e i ai le mea la e gaga i totonu, la e afifi gaga. aua ne i iloa e se isi o matou. O le isi foi vaega, e i ai vaega o le Tulafono Tumau po o Standing Orders, a oo loa se teuteuga ua tele faapea, ona toe faafoi loa lea o le Tulafono e toe amata mai lona amataga mai lava i le amataga le process e toe amata ona toe talanoa. Leaga foi lea a fou uma le le Tulafono i ona teuteuga ia na aumai, ua misi atoa ai foi ma le agaga o le Tulafono na aumai muamua. E pei o le mea lea na saunoa ai ia, ua le Toyota le amataga, a ua oo mai i totonu o le a pasi, ia ua Mitsubishi. A, a lea la sa faatalanoa, na talanoa ia le, ia, ia le Komiti ma le atunuu i tua i faatalanoaga ia na fai ma le Komiti o le Palemene, sa talanoa i le Toyota. Ma lako le iloa, o lea ua liu Mitsubishi i totonu o le Palemene. O lea foi la e pogisa ai matou faipule e toafa ia, ona ua leai se taimi matou te faitau, lea sa talosaga ai le Afioga i le Sao Faapito. E tele lava la tulaga foi e ua aiaia ai ma, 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 ma pei ua oia le faaaogaina o Tulafono a le Maota e tau ai ona ona soalaupule ai mataupu taua faapenei mo le atunuu i le latou silafia ma le latou faafogafoga mai. Ia, a ua fai lava auala foi e le pei e faavaega faaupufai. O le isi na mea na la e faafofoga mai itumalo, o le tele o faipule ua omai, ua pei ua sili ifo ia latou latou vaega faaupufai i lo itumalo. Ia, ae faafetai ua ou faalogologo atu i finagalo ma le tofa itumalo. O faipule uma lava ia, pe ma te lavevea ai foi, so o se mea, o faipule uma lava ia na omai i totonu o le Palemene ua omai faamuamua latou Vaega Faaupufai, faipule uma lava na e matua fai lelei lava le malologa i le faiga palota lea a fai. A, mea la na na matuai ou fiafia ai lava, o la ua silafia mai e itumalo le mea lena. Ia ma faipule foi ia na omai, 5 tausaga na o le 3 lauga, e manatua foi ta ita. Ta te tapena lelei e matuai o ta alu e fofoga se mea o finagalo ai lo tou itumalo. A, ia, o le mea lea e tele o faipule i le taimi lenei, a, ia o le lauga umi lava foi lele, o le ioe. A, o le ioe. Leaga le lauga e ese le umi, ae amuia foi itumalo e e i ai a latou faipule o lea e lauga i le lauga na o le ioe, na o le sipelaga o le i, a, ia, i, o, e, a. Ae tatou toe foi la i le mataupu la lea i le, o le mataupu lea na talanoa ai ia le Afioga i le Minisita o Faiga Palota, a, i le pasene. Oi sole, se ou te ofo foi au. Ma mo le loia ae pepelo. A, ke manatua foi, e te talanoa loa i, i mea ia o pasene, so se tamaitiiti la ua, ua ia 9, 10, 11. E fai mai, fai mai le pasene o le mea lea. O le a le mea e tau ai lota mafaufau? Aumai la le numera e fai ai le pasene. A, e fai loa lea o lata, ia na times 100 foi lele, a, percent over 1, ia fai ai faapena ta mea foi ia. A o le mea lenei e leai se palota na faia se i faitau foi le nuu, faitau se itumalo pe fia tagata, ona fai ai loa lea o le pasene. Ae pepelo maka i totonu o le Palemene ia le Minisita. Ia, afai foi la ua nofo faapasene mai, ia tatou faitauga la ia le pasene o sui o le Malo, a, lea na tutu mai ma talanoa mai i, fai mai ua tasi le itumalo ma le nuu ma le a ma le a. Mea na na to ai lou pulou ia Salega. A, lou itumalo leaga e atamamai tele tagata. Tolu nuu, tolu tetee lapopoa. A, leaga matuai lava lelei le matou talanoaga. E fai foi o lau suesue atu o latou faasoa, a la foi e suesue ia toeaiina matutua e fesoasoani i le matou itumalo i le mea lea. Ia, ae pei o le matali atu lena, ia, talosia ia le faamoemoe, a, ae o le mea lava lena na ou faalogo ai, talofa i nai faipule ia na o e, a, leai ma se isi e toe sau. Malo lava le saunoa, malo lava le saunoa, faafetai lava mo... Ia aua e tele lava fesili o lenei mataupu, ia ae peitai, o lea foi e faagasolo ia le galuega a le Sao Faapito e taulogologo pea le atunuu e ui lava ina pasia nei Tulafono. Ia, a o le tulaga lava na vaaia i lea aso, pei ona saunoa foi i le aumaiga o le faatatopenga o mea ma vili mai ia, a o lenei ua faagasolo ia le lauina o. O lau faafesili mulimuli, Faamolemole, e i ai ni, afai e i ai Tulafono Faavae ma Tulafono Tumau o le Maota, Standing Orders, process e tatau ona alu ai, afai e le o savalia ma usitaia e le Palemene, e i ai ni tulaga e mafai ona ave ai se foi lele se tagi po o se mea foi lele, tai pei o mea ia lea ua lea e tulai mai nei faamasinoga ia ua ala ai ona lea e faapea mai o le Tulafono e faapea ma faapea. Afai foi la ua le usitaia Tulafono ia i totonu o le Palemene, e i ai ni auala e foi lele e faaui i se foi lele se faasea e faapea e le i uia auala e na solitulafono le pasia o nei Tulafono. E i ai ni mea faapena pe le i? E mafai ona fai faataitaiga pei o le mea lea na fai ai le ma mataupu. O lea o lo o faapea mai ia le ia le Tulafono Tumau o le Maota, e ao ona follow i sitepu ia. Muamua, ave le tusi faatea. Lona lua, pe tali mai faipule e sao pe sese, pe talia pe le talia. E i ai la le process masani lena, ae vaai uma la ia Tulafono ia i le Faavae pe fai mai lava le Faavae. Lea la na fai mai le Faavae, a i ai ni feteenaiga i le va o so o se faipule ma le fofoga o le Maota, o le Tulafono Faavae lea e kilia mai ma aumai faatonuga, ona ave loa lea i o i le Faamasinoga e aumai ai se faaiuga. E pei la o le, o le, i le tulaga lena, ae ona la o le Tulafono Tumau a le Maota, e ese lava le Tulafono lena. O le Tulafono lava lena e i totonu lava o le Palemene, totonu o le fale o le Palemene, Maota Fono. E leai ma se isi lava Tulafono e oo atu i ai sona malosiaga i totonu. Manatua foi faiga Palemene a isi atunuu lea e fai ai fusuaga i totonu vaeatu lou ia le faafogafoga a le atunuu, ona e le mafai ona avatu i totonu le Ofisa, le Tulafono a le Ofisa o Leoleo, i mea o criminal mea faapena, ae e control uma i totonu i le Tulafono la a le Palemene, e pule toatasi le tagata toatasi, na o le Fofoga Fetalai. Ia, pau lava la lea o le Palemene a le lalolagi, o lea ua lua tama e vaaia, o le Fofoga Fetalai, ia ma le Taitai o le Maota. A se tama ia atunuu ua. So o le mea la lea o le tau tau na toe faatepa i ai le tulaga lea, pe a mafaufau lelei i loloto i le tulaga lea. Fai Tulafono e 10 a le Atua, ola se lalolagi atoa e fia piliona tagata. Ae na o le 10 lava Tulafono. Ae fai Tulafono a Samoa na o le 200,000 tagata. Ae masalo po o toeitiiti maua se 5,000, 500,000 o Tulafono. A, oka. Ia, tatou iloa laia, pe aisea e mafua ai. A. Ma le faaaloalo. E tasi le, e tasi Tulafono Tumau a le Maota ou te iloa ua na ave i le Faamasinoga faiina ai. A. O le Faamasinoga lea sa tax ai faifeau. A. O le Tulafono lena na tax ai faifeau. E le i alu la i le process lea e alu ai le process faaaogaina o le Tulafono. A. E aumai i totonu lea e masani ona faapea mai ai le Fofoga Fetalai, ona o le tulaga faatopetope e fai ai lenei Tulafono. O lea o le a le avea loa i le Komiti e iloiloa ia tax a faifeau, ae o le a faafai ai lava i le taimi lena e faaaoga ai le Tulafono Tumau, a, e alu ai loa le faasologa o le faitauga muamua, faitauga lua, faitauga tolu. Oo le faitauga lua, e tatau ona lauga uma faipule i le Tulafono lena. Ae oo i le vaega, ae piki mai na o tagata e lauga. Mai ua lava tagata e toalima e lauga, ae toalima 11 le Palemene. A, o le a la le mea na oo i le Tulafono lena? Fiu e fai atu e le usitaia e faifeau. O loa ave faifeau i le Tulafono. A, o ave uma faifeau e 39 ea, ave faatasi. Ave e charge. A, ua e vaai la i le valea o lena mea. O le a la le mea na ia, faiina. Faiina le Faamasinoga. E oo mai i le taimi lenei, leai ma se faifeau o totogia se tax. Aisea? Faavalevalea le faiga. E le i aloaia le Tulafono ma le process e tatau ona alu ai le Tulafono. E tatau ona ave i le Komiti, o i tua, tai pei o le mea lea lea e fai e le aualii ia i le Tulafono lea. Faatalanoa Ekalesia, faatalanoa lotu, faatalanoa tagata o lea e faia alofa o faifeau. Ae o le a le mea e fai? Aumai lava i le taeao na ae pasia i le afiafi. Ia o le a la le mea na tupu? Faiaiga leaga lava i le faamasinoga. A, ia ua e vaai la i ai, mea la e fai atu ai, e tele au mea la ou te faia, e fai e ta ai tagata, faamativa ai tagata. Ia, o le uiga o le tala faamativa, o lea ua uma nei ona tipi lau tax o le GST, o lou alofa i te alu e ave i le faifeau, ae alu atu toe tagofi latou, toe tax. Ia, e le se Tulafono e lelei mo le atunuu. A, o Tulafono e afaina ai tagata loloto. Ua tax faalua ia tagata loloto e le Malo. Ia ae omai isi fai mai, tatau ona totogi sau maa, totogi sau maa. E tatau ona aumai se faaputuga maa i e matua tauai ai le aualii na pe a faapea o le tulaga na e tatau ona i ai. A ia togi lava ia foa. A, a o le mea lena lea ou te fai atu ai, muamua Tulafono soona fai. Tulafono e fai faatopetope, ae avatu faiaiga leaga mai o. Ia. Aua ne i galo ia outou lau tala lea o le a fai atu. I mea ia o strategies a le Malo mo le o le o le gagāaga o mea. Fono mulimuli lea o le a fai nei, nei ia Ianuari, e talitonu mai e oo i le ta 3 vaveao. A, fai soo ia o lea mea. Ia, ua e vaai foi la ia, tusa la lea faapea mai leaga lea ia faauma ia faiga o Tulafono ma mea faapena ona o lea ua uma le Paeaiga. Ia, ae o le, o le mea masani, o le matu, e tuu lava la ni Tulafono taua foi lea ia latou e gagā mea ia, tuu faatoa fai po o le ta le 2 i le vaveao. Ia oo atu i ina, matuai e le lava, ua e le fia lauga ai, ae pasi loa. A, aikia lena. Ae a tou tomanatu Samoa i le 5 tausaga lea na amata mai ai fono a le Palemene, taitasi aso, tailua aso le 2 masina. A, e leai lava aso, o le tele o taimi e tatau ai ona fai Tulafono ia. Ae nofo lava la tama ma tuu i le ituaiga mea faapena. Tuu ai i mulimuli, ia, na e tu atu lava lea ua e le fia lauga ua ua e vaivai. A, ia o aikia a si aualii. Le isi aikia lea na fai soo nei, lea na saunoa i ai ma fetalai ai Leatinuu. Mo mea o pili ia o Tulafono ia na le oo atu ai tonu ia faalogo atu i le Fofoga o le Fofoga Fetalai. Ia, talu ai ona o se Tulafono e faanatinati le faiga, sole, toeitiiti Tulafono uma nei 5 tausaga o le faanatinati, ae leai ma se mea e faanatinati ai. A, ae ona o le mananao foi aua ne i faafofoga le atunuu ua fai atu ni lauga i lea Tulafono ma lea Tulafono. Mea tonu lava lena o lea e taumafai le aualii i faiga o mea ia ma aikia na faapogisa Samoa. Aua ne i malamalama mai i mea ia e fai. Ae o le mea foi la lena sa e avatu ai lava le le tuualalo, e le aoaia e le matapia le manaia, ae aua ne i o tatou gugu i le mea e tatau ona fai. Aua ne i o tatou fefefe i le mea e ala ma tatau ona fai. Na o ma, na o latou taitai, e i maua i taitaiga o le Palemene, matou uma lea faipule o taitai, e na o matou o ni taitai, ae tutusa lelei lava tatou. A i ai lava se mea ua outou silafia ua faaletonu ai le matou taitaiga, aumai sao lava le ma, aua ne i matou fefe, o le tatou fefefe lea, ona o le tulaga foi lea pei pei o le mea lea na saunoa ai le Fofoga Fetalai e mai, o le avafatafata, o le aganuu. A, o foi le atunuu, le aualii ia, e le le faatoeaina lea e malaga ai HRPP, e lavea loa i se mea puna loa, sau le aganuu lafi mai ai. Ia tatou, ia, o, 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 o tuamaga a Samoa tatou te maua i le avafatafata. Lea na tau fai e le Fofoga Fetalai i le Faamasino. A, se vaai. Ae a e maua atu foi i ina, a la ua puna atu fai mai, o la Iesu e a ma a ma a. Ou te le iloa nei tagata. O le a le mea ua le o ai nei e faifeau? A, ae a tou faafofoga atu nei foi i tai i le Maota Fono, o toeitiiti faipule uma le HRPP, sole, e sii mai lava le mau a le, a le, a le, a le Tusi Paia. Ae a fai se palota foi lea o le amiotonu, sole, matuai palota tetee i le amiotonu. A, O koe faaopoopo atu lava i le mea lea, mea alai na laiti fono a le Palemene e fai. Manatua foi o faipule, o latou e tai fai Tulafono ma iloilo Tulafono, pasia Tulafono. E pau lava le matou galuega e fai, o le fai o Tulafono. Na omai laia i tua, ia, ae tuu le aufaigaluega a le Malo e o e fai galuega. Ua le mafai ona fai e le Malo lea le mea lena. A fai le fono, e tae atu uma ma le aufaigaluega a le Malo e o atu e faasaofai ai i o. Aisea? Leaga foi la e mananao se i uma le fono, toe omai foi lea o latou e toe pule i Matagaluega ia ma CEO ia, ua le mafai ona faagaaga se mafaufau o se CEO i le taimi lenei. Ia, a o le mea e tatau ona i ai, o matou e fono, o le aufaigaluega e faatino le galuega ma fai le galuega, fai e latou i luga o le atamai ma le poto ua uma ona filifilia ai. Ia ona omai lea o latou, siaki a ua lelei, faaauau, a le lelei, toe fai. A o le mea lea e i ai, e tae atu i tai, omai i i, alu i luga o lona ofisa, toe tau fono mai e toe atu i luga i o lona ofisa, ua fai uma e ia faaiuga o mea ia, ae malolo lelei le aufaigaluega. Lea la e oo ai la lau tala na ou alu taamilo i lou itumalo i le faiga palota. Faiga palota lenei. Ia manatua lea e te alu e tufa au pepa vaa e tau atu ai ou credentials, tau atu ai lou agavaa ma mea faapena. Ou alu atu loa tau atu i le isi faifeau lena. Fai mai, ia, afio mai Leatinuu, e i ai se mea ua, ia, ia, na ou oo mai e talai atu ia oe i le tatou faiga palota, ia, i inei i le tatou itumalo. Fai mai, e leai sau pepa whangale e aumai. Fai atu, ia, e i ai lau pepa, ia, ae uma faapipii i luga o le poster. Mai se na oo mai nei ia le isi sui tauva lena, aumai lana pepa o tilotilo atu na, ola, o faailoga alii, sau mai luga e tau i lalo faailoga, galuega tetele na ia. Ia, ae i lako ai la le sui ana pe na lako ai ia se sui o le sui, po o le faletua ea o le sui, po o se mea faapena. Fai mai loa le tala a le faifeau lea, oi, o le pepa lea mai i, o le agavaa uma lava o le sui lea lea i ai i le taimi lenei. Fai mai ia le tala a le faifeau lea, se maumau le agavaa, maumau le tetele o nei agavaa, e le faaaogaina i tai i le itu na e alu i ai ia le tou sui, aua e alu i le HRPP. Ae mea mea fini, e leai e poto si a matou sui. Mai ioe e poto ae le faaaoga. Aisea? E avatu lava i tai la atu tou sui nofonofo, ae faaaoga le agavaa o le Palemia e fai uma ai mea uma. O le mea la lea, e le taulia le agavaa, ae taulia le lelei o lau finau i mea e tatau ona finau. Ia, sau nei la ma ou agavaa e le faaaoga, fai mai ma tala mai faifeau. Se maumau se lou agavaa e le faaaoga. Ia, aua o le mea lena e tupu. Ia, e po o le a pe te sau i oe le polofesa, e sau e fai atu tamaloa. E ifo lau polofesa e tuu i lalo i ina, e sau i se i Tasi lava le qualification e, tasi lava le qualification e maomia e le atunuu ma le Atua, o le tagata e faamaoni. Ia na la. Pau lava le qualification Na o le FM. E manaomia e le atunuu, manaomia e le Atua. Ia, malo. Malo le sausaunoaga. Leai, o le ala foi o le fesili na avatu, aua manatua foi na saunoa foi Olo ma lau susuga foi i le isi faatalanoaga lea, i tulaga lava ia o le aso lea, aua na faapea e tatau ona 3 aso e aumai ai ia pili, o ia lipoti ma mea nei se i tou auiliili i ai, a, ma isi lava tulaga e maua le avanoa e aumai le Tulafono tuai ma le Tulafono fou e faatusatusa. Ia, a o lea foi e fai tulai le susuga i le alii Palemia ma fai mai i le faauilavea atu o le Sao Faapito, fai mai, ia, e tasi lava le upu lea e sui o le fuaiupu, o le ua ma le ia. Ae manatua, a, atonu e tasi lava le upu lena, ae sui atoa ai le uiga o le fuaiupu ma le parakalafa. A o lea lava e saunoa mai le susuga i le Palemia, pei e foliga mai e le o aoaoina le mamalu o le atunuu foi. O le mea sao lava ia, a sui mai le P laitiiti i le P lapoa, Ia. E sui atoa. O le Toyota o Mitsubishi. E ui lava ua atu nei i tai o i le faamasinoga. Ia. E sau sao lava mea ia faapena. Sao lava. Ia, faafetai mo lau fesili mulimuli. Ia. Ua e pepelo. Ia, a foi la le tulaga lena aua O le tulaga lena e pei e faafoliga mai i saunoaga foi i isi taimi pei e le aoaoina le mamalu o le atunuu o lo o matamata atu foi ma silasila atu i foi lele feutagaiga ma felafolafoaiga i totonu o le Palemene, o le faatumutumuga lea o le atunuu e gata mai ai ia, e fausia ai Tulafono e limataitaiina ai le atunuu. E i ai lava ma se isi poto o Samoa i le taimi nei, toatasi lava le tagata poto lea e. Faamalo lava saunoa. Ia, atonu o le faaiuga lena o le tatou faatalanoaga i lenei aso, ia ae momoli atu le agaga faafetai tele lava i le Afioga i le sui usufono. Ia, e tatalo foi ia maua foi se isi taimi o le lumanai e maua foi se ola avanoa e tatou te talatalanoa ai foi i nisi mataupu. Ia, ae o le a tuu atu le avanoa lenei se i saunoa faaiu ai ia Afioga i sui usufono ma faatofa mai le mamalu o le atunuu. Ia, faafetai tele, faafetai e muamua avatu le ma faafetai tele ona o le avanoa taua foi i lenei foi polokalame fou, ia aua foi le logologo foi o le tatou atunuu e tusa ai o mataupu e taua i lo latou silafia. Ia, Samoa, ia faamalulu atu foi pe a faapea ua sala se pati i se gagana foi i nai a ma motugaafa, ia, ae ona o maʻu lava e faapena, e momoli atu lava i le agamalie, ia, ae tatou mafaufau lelei ai i se maua tuualalo ma se ma tulaga o mataupu, ia, ae ia faamanuia teleina le, ia, le tapuaiga Samoa, ia, ae ma ola i le alofa o le Atua. Amen. Amen. Ia faafetai tele. Ia Samoa, o lena ua faafofoga mai i faatalanoaga foi ma afioga a sui usufono nei, i ni mataupu foi ua na fia maua ai foi sina iloa, ia faapea foi le silafia e le mamalu o le atunuu. Ia o le fesili lava o le tatou polokalame lenei, pe ua tatau ea ma onomea ona toe sii le matalalaga a Samoa i le pulega ma le taitaiga o le Malo ua i ai nei, tele nei suiga ma mea o lo o vevesi ma tapisa ai le atunuu. Ia e tuu atu lava i lau i le tofa i ina ma le pule Samoa, ia ae tatou toe feiloai foi i se taimi o lumanai i le faaopoopoga o le tatou polokalame lenei o le toe sii le matalalaga. Ia faafetai tele, ia soifua.